Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tuang rui neihlamei thuanc riu da re. Asai November tarik 7 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, November tarik 6. Doctor Chambo Gonmei, Manipur tuang tribal pang khou reymei swna Director of Health Services, Government of Manipur khou promotion ku kan the. Department of Personnel and Administrative Reforms, Personnel Division, Government of Manipur rui tiipat kanmei Governor order theilayna, Doctor Chambo Gonmei ta Officer on Special Duty, Additional Director in addition bam khou rui Director of Health Services khang posting lou dat the twna tithay kan e. Doctor Chambo Gonmei rui Manipur tuang Health Director phungdat kanmei khou kadai swna Nagamei khatni Zeliangrong leaders, elected representatives azuh rui neihlamei ndauh gay kan e. Tamenglong, November tarik 6. Divisional Forest Officer Tamenglong, Kharibam Hitler Singh rui tiipat kanmei notice theilayna Forest Department, Government of Manipur tuang Forest Guard Regular khatni Forest Guard Contract Post tuang entrance examination November tarik 10 kum 2024 khou tatkei nimei khou hei Tamenglong District tuang candidates nunc khang swna Tamenglong Government Higher Secondary School khou tatkei puni the twna tithay kan e. Forest Guard entrance exam regular post khang swna lauthuan khwang 9 khou rui lauthuan khwang 11 khou tatkei puni kumna contract post khang rui tingzin khwang 1 khou rui khwang 3 khou tatkei puni twna DFO tei rui tithay kan e. Imphal, November tarik 6. Manipur Health Minister Sapam Ranjan Singh rui government doctor nunc lanmei thiak khou private practice sw bammei guay tei ntha khang tithay kan the. Minister Sapam Ranjan Singh rui asai reymei semester BSc Nursing Students Oath Taking Ceremony khatni 13 tangmei Foundation Day Celebration Imphal khou tatkei kanmei mung khou sa ndauh kan tuang e. Minister tei rui government doctor asak medical officers kazauhna private khou practice khatni services sw bammei cham hei sw guang the twna sa kan e. Doctor nunc rui private khou practice sw bammei hei norms tuanmei ta ni twna sa kan e. State khatni central government's health officials khatni doctor nunc rui private hospital hamhmei thei clinics khou taanv sw bammei azuh nai bam the. Gaanvsaekc rui kaniw rana tuang hamhmei thei kanow kakai ringluaimei zanc khou clinic lan patna consultation services ti bammei nai gay the twna sa kan e. Mi kumhmei health officials nunc tei government institution khou kaniw tuang duty tatkei bam sini kaniw tuang private taanv khou tei lunglou mbuna sw bammei nai the. Kaniw guay tei rui government institution tuang patient nunc ta lungninglouna zauclou mak ge twna sa kan e. State government tuang norms theilayna doctor rui government taanv khou taanv ni ni hamhmei thei private swna practice sw ni ni sw nuh e tiki kaneimei na khou taanv nuh mak ge twna sa kan e. Washington, November tarik 6. Donald Trump rui US presidential election kum 2024 khou Kamala Harris ta zausimei tiilouna ku kanmei khou world leader azuh rui thuanc riu guang gay kan the. Donald Trump zaukauh kanmei khou UK Prime Minister Keir Starmer khatni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu rui reymei swna neihlamei ndauh kan e. Kumna Prime Minister Narendra Modi rui ni Donald Trump ta thuanc riulou muay kan e. PM Modi rui Donald Trump khou India US partner kaluaina sw bam punimei lat sa ndauhna social media X khou hylou kan e. Republican candidate Donald Trump ta thuanc riu guang kanmei leaders pang khou tei Ukrainian President Volodymyr Zelensky, French President Emmanuel Macron, Italian Prime Minister Giorgia Meloni, European Commission President Ursula von der Leyen, Australian Prime Minister Anthony Albanese, NATO Secretary General Mark Rutte, German Chancellor Olaf Scholz khatni world leader nunc rui social media khou rui neihlamei ndauh guang gay kan e. Mi da khou US Vice President Kamala Harris rui presidential election khou zaukauh kanmei Donald Trump ta call swna thuanc riulou kan e. Imphal, November tarik 6. Ukhrul Police tuang cham theilayna Ukhrul District Zonal Education Office kutnimei chang entrance khou November tarik 6 lauthuan khwang 9 zang khou grenade akhat mphang the twna sa kan e. Grenade lou bammei cham sumei ganv khou Manipur Police Bomb Detection khatni Disposal Squads Imphal thangc rui gutna bomb tei tiipuak makna tingzin khwang 4 minute 20 zang khou laganv kan e twna sa kan e. Mi khou tei Assam Rifle rui ni public nunc kabiu mak khang guang zauc nkhalou kan e twna sa kan e. Mi da khou Moirang Police Station lungc khou naimei nam Ngangkha Lawai khou ni chang sw nthan bammei ganv khou grenade akhat Tuesday nungc tei mphang kan e twna sa kan e. Bomb mphang kanmei lam khou police rui cases registered swlouna investigation tatkei bam the twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Noney, November tarik 6. New Development Bank Water Supply Scheme tuang bill tiipat makna bammei lam khou JAC rui November tarik 11 kum 2024 lungc khou bill guay tiipat mak ge thei National Highway tam 17 khou indefinite economic blockade tatkai puni khatni Noney District lungc khou taanc bammei national project guay hei taanv tii nthak puni twna latding laa kanmei tei Luangchum Village Authority rui ni JAC tuang latding ta machuang the twna asai rui sa ndauh kan the. Luangchummei nunc rui water supply scheme hei function tiswlou khang demand swna railway project guangmei tang rui zangmei dui hei nkau bam the twna ni sa kan e. Imphal, November tarik 6. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui asai medical khatni engineering entrance examination khou kazauh nimei nchamna nunc khang state rui sponsor swmei free coaching lan pat kan the. Mi tuang program bang khou hei nchamna 63 ta select sw lana Aakash Educational Services khatni FIIT G le partner swna kazanc tatmei institute khou free online coaching hei tatkai khang sinthau kan tuang e. Free online coaching khang kadahloumei nchamna nunc khang table device ni tii puni twna sa kan e. Mi khou tei medical khou admission sw nimei nchamna tam 13 ta National Eligibility cum Entrance Test khang coaching tii puni kumna engineering programs kazauh nimei nchamna tam 10 rui ni Joint Entrance Examination khang coaching tii puni twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Matuibu tarik 7 kum 2024. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, singbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 8 kum 2024. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, singbangc tingpuk nthan e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanc riu de re. Asai khang tu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.